Mari ɲugo, mari ɲaxare, ke xisa be hay ke, ken xawan kira a kuncu su konu haqire. Ke yaxare be hay ken ke, Allan battana xoore ya ni, wa xalisi gabe ɲi a kadun ko maxa. Banna xoore yigo ɲi deben noxondi, kota yigo a da yigo do yaxare xeyi kattay. A ti n daga kona da i ke a munda yaxundi. I ri haren kona da i ti yigo a munda yaxundi, banna xoore ya ni, wa izini gabe gabe ya na maxa. Ken di yaxare ke di tirindi a silamaxun na kan moxo. I ti a Allan pinta kundun ŋa de. Yaxaren ti da, xa daga kada n ken ta munda. N ke na yigo a munda yaxundi, humbe ga kanna Alla yi, a daga n ke kitte lagana nan daga tinŋa ma arjanna noxondi. I sage kati banna ke yi ti, yaxare ke ma duŋe de. Mare ɲugo, mare ɲaxare, banna ke butu. A ti n ga golle terna ke yi, a ga ma taxu ti humbe. Banna ke na mani ɲaana mare mu, a daga kati modinu ɲe. A ti modi n da ŋa ni n bugu do yaxare yigo a batte yaxun ŋa a ma duŋe. N ga munda an na golle ɲa yi a ga ma taxu ti golle be. Modi n ti a da an kiɲe, an kiɲe ra ŋa. Daga yille ŋa na kare an na ri, an ga ɲini n ga ra golle ɲa yi a ga ma taxu ti golle be. Mare ɲugo, mare ɲaxare, yillen kare halle, banna li kati modi ŋa. Modi n ti a da wuri n ke konto hoho ɲaana yaxare ke, wa n ke ra nta hoho ɲaana yi. Nxa n ga sere tu debe baane ke daga kati ke ŋa, ken ke nta konto na yi. Banna ke daga kati ke ŋa, a di moxon ko ken xa da, ken di gollun dabari a konto. A ti banna ke da ŋa ni, n ke ra nta hoho ɲaana ke yaxare. Nxa sere be ga do su xaranŋundi, o su xaranmoxo daga kati ke ŋa, ken ke nta konto na yi. A ri kati i su xaranmoxo xoore ŋa, a di moxon ko ken xa da ŋa. Ken ta da basi nta di, daga yille ŋa na kare an na ri, an ga ɲini n da hi ɲa yi a ga ma taxu ti hi be. Mare ɲugo, mare ɲaxare, yillen kare halle banna ke ga ri, modi n ta da ŋa ni, n ke ra nta ke yaxare da ŋa ni. Wa an ma toxono su, an ga yagunu. Bari digan xannu a maxa, an ta saxa wurondi, a ga ma kun digan xannu a ko. Na sere su xa toxo kun digan xannu konno, o ku kanna ŋa, o ra nta n da, o ra nta hoho ɲaana ŋa. A mare ɲugo, mare ɲaxare, ke ga ko banna n da. A limanan kaxu nan tubi na lo silamaxun di. Mare ɲugo, mare ɲaxare, yaxare ke ɲi mani digan xannu konno, modinu ku ga konta da. Yaxare ke ɲi a ga ni saxa wurondi, a na Suratun Nasi xara, ke ŋa ni Qul a'udhu bi rabbin nas, a do Suratul Falaq, Qul a'udhu bi rabbil falaq, a do Suratul Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad, a do Ayatul Kursi. Na sere su toxo kun xaranŋana yera nga saxa wurondi, hoho ra nta n kitta a ga ma ɲa ti Alla duŋeye ŋa. Mare ɲugo, mare ɲaxare, o ri ni na hanu hilla ko ke xisa kamma. Na sere su do Alla toxo dome, hari duna su a ga na kaxu, nan xoni, i ra nta hoho ɲaana ŋa a ga ma ɲa ti Alla duŋeye ŋa. Ken di, o wa Allahu Taala ɲaagana, a ri no do Alla ɲa dome waxatin damben cuwa. Na han pillandi ni maniya, maxa yaxi sere yi ti banna ɲa ni. A wara ɲimmen di lenki Alla ra ɲaana banna yi xunbane na ɲa miskine. Ken di an ke ŋa na yaxi sere be yi, da nabure ɲa batte. Nabure ke ga na ɲeme xa. Yaxi sere ya yi, sere be ga kanna Alla yi, a ga munda. Bari sere be ga munda, ke ɲa nan derono, ke ɲa lana Alliŋunta hinu ɲaana n da ŋa ni. O wa Allahu Taala ɲaagana, a ri na yaxillen masiren newondi silamin lemmen kawumanten cu da ŋa ni.